Langvoku. Oh, acha, neli hala, isi Facebook along theklong, lasi pi kopi koson pen ya lo la. Ini arju te choi ma? Oh, nang arju ta cho. Tangte ke di? Oh, koson lo mane? Mane son ya lo. Dak sangti adim hi do mati manja hala Rongpirbi along he. Chini bo. Rongpirbi. Dak manja le po pu Rongpirbi hala pini sangti a-office do mati. Daksi ningkan ke dak dopo bon, dak ke dolok he. Dak dolok he. Daksi em bang mane sir atum chini tir chalo mane ke dak nangdodun noi pi arlo ke dormaha ta aphrang ke longlom lo he. Amat ke pini lo. Long bom lo ke hako non an sitame lapusi dodun bom lo he. Amat ke chu August achiklo July pen lo hem kevangve ke. July pen hem vangve daksi do, daksi do pu alam lo he. Mane ke neli ta kha lo ke alang sitame lapu nangchingki bom, nangchingki bom lo first ke. Mane ke August achiklo pen kedam abang ke neliphan sitame nangthan thi. Om nangthan thidetlo lo, mane ke hopta isi aphi an si nephan nangthan. Neke Shillong nangdun-etlo, Shillong si do pu ya he, chonghoi lo ante nangdunjui ke osomar koson lo mane ke pu ya he. Ne poisa nang supply bom pu ke ante pu ya si alang nangthan lo chok ante, pinso atum ke, nahok le dodam pu sitame ke ri galam atum lo apot pu alam si neli ta kha lo. Amat ke pini along ke poisa ta ha August achiklo pen dam chui non an sitame 1 toka ta nang supply ple. Poisa he? Oh, anke ne osomar school dun long vangve-etlo. Nang ta khobor ave, phone phan nang call ke he? Oh, non ke switch on nang off lap lo, anpar ke hala ekta sim ta pini avelo, incoming ave ta ho, lason side lo. Chiklo jonni ne dolo na phone chingki longle pin lo. Non he ho, non chiklo jonni lo. Oh, non anta chingki longle lo. Ene ke kopine ke sene chinidun paphri paphra ason do ma nangli ne? Kematha. Lason di. Oh, bang nangkethan ke lason lo he. Okorjang pu hidi bonglong arloso pudok, pilo Bokulia pu neli ke dun adunde pinlang mati. Chini ni konat tong hidi bonglong pu ne neli ke hapu api arthe ke dam ta damde pinlang. Hidi bonglong pulote lapu Howraghat lo? Oh, lason lo bon neli ke damde lang mati chinine lo. Amat ke dak manja bang auto kevek pu Rongplimplam asor he. Rongplimplam asor lapen neli ta chechini pu ya le he. Amat ke poriyal lo, pu ya lo hala hem asor atum pen ke amat ke pini lo, alang bang pini phone nang call lo. Nang chingki long ma Lawrence aphan mat, Gobin ta pu ta pu Lawrence pu ta pu mati lahan ke. Amat nang, Gobin aphan chingki long ma pu, chingki longle ajir ding olo neke pu. Nang ajat akhobor ta nang chelong unde ma pu, ho chelong unde. Ya le he ne ta hok alam si than lo. Amat ke chelong unde pulo. O nephan si nangkarni pon, selfie ta kachetong dam, ne auto si Gobin ke nangkari pon. Anke arloso bang hapu pensi vanglo, latum ladak si chetong. Anke arloso bang ke Guwahati si do, laso arloso ke ne kadao dam meme ke la Gobin aphan ke la, laso arloso along si doji pu ya lo. Langvoku ta mane la auto mane reserve pon lang hadak latum dam. Langvoku ladak le alang ke dak hem le kedo kali dia mati, hadak manja si do mati. O hadak pensi kepon tho neli ta chini undet lo, kedo adim chehelo ving. Hako kaike ma kepinso kedo kedam ta cholang un viar ta thekthe. Cholang pu ya lo thi. Osomar bang ko-an aphan? Ha? Osomar bang ko-an aphan nanglitum ke? Banghini hala Facebook along dolo ke. Oh. Hala neli lo, osomar banghini arjap chom do mati, banghini he. Oh, oh. Oh, la kalang lo. Anke hako la school dress pen la inut aphan dolo. Anke hala apo pen ni. Oh. Komat arong ne arong ke? Sarpo Teron. Anke thangta chinine pinlo kosonson ne anke Guwahati, Shillong si do pu Shillong le latum kedo kali la rail kachebonai shop anta la Guwahati along la Brahmaputra aroi he. La pen kedam lahai anta pine hala ajahak atum thek-un long pu bon Facebook kedam atum haihui he. Neliphan ke Facebook ta nanglok cheklo, WhatsApp sob anta nanglok laplo. Thangta chini-un-edetlo neli ke la. Bang nangthan te la arjudun longpo. Arjudun longpo lalo. Oh, non ta neli atum si bang kethek-un long si neliphan ta lahai ta nangkapothailo. Kalang ma non abang la, lahai aphan ta theklong lap lahai alam abang ke. Oh, chetheklonglo. Mane kaprek arloso ke pinilo ya la. Ene ke latum banghini ta damjuyat ma Shillong tong? Mane latum Shillong kali tho, laso arloso kedo ke Guwahati. Guwahati. Oh, Guwahati si chetong. Nangpachobailo. Mane hedi Shillong do pu neliphan ini nangpachobailo. Lang. Ke non ke osomar atum ta school ta dun longledetlo. Konat nalo pacharli ke osomar atum ke? Dak Manja si padun-et. La Baptist school he. Hodai ke hostel si bilo ma pininglo, choninglo abang ke. Hala kleng me apai ni ke hostel dodelo. Pinso atum ta ne ong ong risomar kethe saide ma. Asoso atum ha ke e longpen choktha, jatha popo chokche te reng isu laso aman ke. Neli dodelo kan choklo om, aman ke hem pensi auto si ria. Aman ke chiklo jon 4500 mati ke neli ke konat pen neli la-an itu-unpo. Kalang lo. Ke neliphan lun en noi pu lun en lo, lun enlo. Anke alang abang ke ante lun itu abang ke ne pusa ne sangti along si dolo po, ne sangti ta ne supply dunpo pu gari hum ni aphan ne 10,000 lo kipidun. Laso poisa pensi latum dam iruplo. Okorjang bom hala ke ani? Oh, okorjang pu bon. Mane sarmar ko agom longlelang ma, ma chinilo arlo yang mana? Chinipo, chinipo jong hita. Chini jidi. Chini, bisi chinine de ma. Hala ta kachingki jisi kachingkilo. Non lo mo okorjang atum lo ho, sarmar sa ning dok rang rang yan mar. Deng Facebook lo na pahit nangdetlo bo sarmar atum tangka omuchot petang dia nangpar nangdetlo. Lasi khobor nang-arjurai mane laso kachingki apot upload chok thangthi ma. La he. Lama upload ta chok. Thangthi ke di. Lasi nangkuri ra he long. La-an chotlo neli te dei. Oh, ta chok.